of her alternates, or something similar to it was one of her alternates. Nice. Very good confirm. Double low forward, or down forward. Jumping double stomp preserves the knockdown. Fierce first resets. Ooh, love that combo. Stomp down towards fierce, low jab. Very cool looking. Oof, that can happen. That's what happens when you fight Makoto sometimes. This guy's got secret agent written on his shirt in fucking Comic Sans. I guess I'll click this link. Coconut is cool because she acts like she doesn't care. That's like the main step to being cool. She doesn't even act like she doesn't care, she just actually doesn't care. Is that like the same combo that leads to like 3 different resets or what? Is the black hole unblockable? Is it hard to land? We're missing a match. Where were we? Oh shit. Makoto took some fucking damage. Hold on, I kinda wanna see that. Makoto got fucked up. Like really fast. When your mom has the fattest tits in the universe, but you have cat titties. Poor Coconut. Sour, please. I don't think he's trying to dance. I think that's some advanced pop-offery. Kuni-san no Timu. Shimu.
Do I click on the done border link while streaming? That's a good picture. Classic, dude. There's no Chun-Li's on either side. Well, I don't know about the rest of the teams. I meant more like neither Ryu nor Ken is Chun-Li. This is a good matchup. Ryu versus Ken is actually entertaining as fuck in this game. Nice to end. Ooh, look at all that. That was a punish. The jab was a punish. Ryu is often punishable. Unless he has a really, really big Denjin, Ryu is often punishable on hit with the Denjin. The only exception is if he stuns you. Ken didn't have a big thing to do there, though. And if you're parrying, if you're going for the parry, if you parry it, it's safe. Because parrying takes longer than eating it. And of course, parrying it's preferred. There's a tiny amount of meta to it, though. It's kind of hard to explain. But like, for example, if it's like a really close Ryu and I'm like Oro, and he does an engine that's not going to stun me, I can do close stand strong. Like if I'm standing up into like a into a engine, I can do close stand strong, and either he holds the engine and my close stand strong hits him, and I can do a big old combo, or he releases the engine to counter hit my close stand strong, and it's unsafe on hit, and then I can do close stand strong and do my big old combo. It's like an OS. That prevents really reckless engines. That being said, it's often worth it for Ryu to get about 80% of your stun and then eat a small punish combo. But if you already have a little bit of prior stun, and there's the danger of you getting stunned, you can't just do shit like that. Because it'll be safe if it stuns you, so there's a very good chance he's just going to release it in your face. Denjin Ryu is one of the most interesting characters in this game. He's not broken or anything either. Very tactical. Denjin was very well designed. It's not a surprise that Denjin Ryu is one of the most played characters. He's also very easy to use. He's more of a decision-making kind of character than an execution kind of character. That was a nice knee drop. Ryu could have released the Denjin sooner to hit the knee drop, but he chose not to. He was trying to get the mix-up. If he released it sooner, it would have been, you know, maybe the Urien would have been parrying immediately or something like that. You basically get one or maybe two Denjins around. But it's hard to have a... No, it's not too hard to have a useless Denjin. It's not the end of the world if you have a useless Denjin. And it's pretty easy to make a somewhat useful Denjin. It's just the only way your Denjin can fail is if you get too greedy with it. That was a good one. Getting half the opponent's stun bar. Denjin doesn't do that much damage either. It's all about that stun. Where you can start making some really interesting decisions when the opponent's closest dizzy. Another Denjin is super dangerous here. Ryu can basically use it to instantly win. He made the right play and didn't.
My friends aren't into that shit. Or else I would do it all the time. I'm the kind of guy to do that. But I don't know anyone else who's the kind of guy to do that. I've done that with my friends before, but the problem is I typically kick their asses when we do that. Because I have too much like natural skill. Was that an EX tackle 2 hits into a mirror? Did he do that like a cancel? I missed that. That was like really strange looking to me. I went back too far, didn't I? Oh well. This was a good round anyway. This was like the round with the EX, the parry into the EX donkey kick. I'm pretty sure I just saw some weird shit. EX tackles plus a little bit. I know that. It might have been a link. Was it into EX mirror? Because EX mirror is 1 frame. He can do EX tackle into Super 1, for example. That's a little known Urien combo. But that confirms. But I've never seen that particular link. But that should work. Theoretically, mathematically. Yeah. It was a link. That was some weird shit. I wonder if there's like some completion there. I wonder if you can get like crutch jab after the super. That was like a very strange link. Nice parry. Nice one-hit engine. Didn't even charge it a little bit. There's basically no reason ever to do a one-hit engine. Unless you dengined on accident. And even then, usually not. One-hit engine is like a joke. It takes like approximately like 3 frames of mashing to get a 2-hit engine. I forget what engine can go up to. It's like 6 hits, or maybe 5. Fun fact, Denjin will drill through all other projectiles, especially if it has a high charge. Notably, Denjin is one of the only projectiles in the game that isn't reflected by Urien's mirror. It will instead drill a hole through fucking Urien's mirror. Whoa, that tackle was bad. This is Taihe, he's one of the best Uriens. He's extremely good. Not as bad, Denjin. Okay, I'm down, just wait for it to come out. It's a well-placed mirror right there. That is like the optimal place for a mirror. It depends. Having the mirror actually be on them is good. Having the mirror directly in front of them is also good. It's basically a threat for longer if it's directly in front of them, but you can't get combos into overheads and stuff. I mean, off of overheads. Nice. These combos build a lot of meter, which is very important for Urien. That was nice. That was also good mirror placement. That was a nice parry. That was like fairly... From that range it was fairly easy to make the Denjin do nothing. That was perfect placement. That mirror did absolutely... That was the absolute best place for the mirror to be. Didn't get anything to do with it though. Nice. Oh, dropped it.
いや、国に対してあの大パはかなりリスクがあるんですが、行きましたね。さあ、中堅出てくるのはボスキャラが気になりますが、これね、負けたら恥ずかしいなっていや、ボ思ってると、スさん笑ってるんですが、負けられないので、負けたら恥ずかしいなって思ってると負けるんですよね。やっぱそういう気持ちになると、受け身の気持ちになるとちょっと怖いですよね。Give me the lore behind the Delphi shield. そうがこの間負けてるのは DLPHI. なるほど。 勝率的にどんなもんか That's based on Greek, isn't it? 負ける可能性は Is the Delphi shield a real shield? まあ、なんとかでも笑いの形にしたいっていうのは、そのやってる、なんていうんですかね、その高円寺チームとしては、ちょっと笑いのうちで済ませたい。あ、サードモンスターですね、すいません。サードモンスター側としてはまだ笑える状況なんですが、ただ、お笑いみたいな雰囲気になると大変マジで強いんで、はい、マジレスをし続けられるかどうかっていうのが大変戦の分かれ道です。泥試合になると強いですね。そのラック値255が発動するので、お、早い。さあ、ボスさんとしては、ここは一体もう。さあ、ちょっと怪しい感じになりましたね、今。今、何かも Oh no. タックルやってましたよ。Getting yawned. 決断発動ぐらいだと。 That's like the KO ender, that's the famous ender. こういうのが痛いですね。3000、冷静ですね。何を狙ってるのか分かんないですけど、なんでそれが当たるんだろうっていうのがすごい当たるんで、ちょっとね、ムカついちゃうんですよ、こういうの。ボスさん、真顔ですね。この状態なら大丈夫ですね。大丈夫です。マジレスをし続ける。 Sorry, dude, everyone pronounces everything wrong. タックル減りました You ね。 know Caesar? Like Julius Caesar? I heard recently that's supposed to be pronounced Kaiser. Or rather, that Kaiser is closer to the original Latin pronunciation. Like the German and fucking Krillic pronunciation. Krillic is not really a pronunciation. The Russian pronunciation are both closer to the original than ours. 今のはちょっと痛いですね。おっと、ちょっと匂う感じになってきたか。ゲージはある。あっと、これ Oof. Nice, got the combo. You almost never see that あれちょっと難しいですよね。 EX tackle hits there and then he links a jab from the tackle. I mean from the EX mirror. ちょっとあるのか。 Links a jab from the EX mirror. Then a tackle from that. The combo ends there. But that's like the most damage he can get without a reset of some variety, I think. 飛ばしておりますが、ちょっと弱い。ゲージ7割。 Americans butcher shit. あー、これうまい。 I thought American English was generally better than British English at preserving original pronunciation. モンスターチームがきっちり勝利ですね。そうですね。やっぱボスさんは冷静ですね。さあ、ここでまたおごられ君が入っております。 British people don't give a fuck. 相談していただいて、 British people steal words and just maim them. ケイちゃんさんから、富永さんに、富永さん、富永さんいらっしゃったらこちらまでお願いします。ケイちゃんさんからおごられ君が入っております。 No attempt to even preserve the original. はい、今見始めました。I saw a good example of that recently. 飲んでください、頑張ってくださいと。テキーラを、ちょっとですね。 Ah yes, calves. Wanna head down to the calf. このタイミングで、ヘイちゃんさんから、聞いてもらってるんで、ありがとうございます。ケイちゃんさんありがとうございます。じゃあ、後で飲んでください。ありがとう。はい、ありがとうございます。あ、ありがとうございました。 Ah, Ken Ken. Classic. 白い方がブラさんですかね。多分無駄さんだと思います。 Ooh, that fireball might have been unsafe. Fireballs in this game are a bit like fireballs in Street Fighter V. They're minus a lot, and they don't push back too bad. さあ、リードするとマツケンさんのこの防御がいきますね。下がってゲージダメが本当にきついんですよ。強いところで強い技を振ってるだけなんですけど、これが本当に強い。さあ、マツケン If it's a last name, it's probably people maiming their own last name to fit in. まあ、ちょっと呼ばれた人だけ This is Matsuken. 大会で優勝してる、すごい今の波に乗ってるのでね。クローズドのリーグ戦があったんですけど、さあ、うまい。ブラさんもありがとう、相模中盤から。さあ、かかとできっちりダメージ取って投げていく、投げて、これがうまいですね。あれ最初じゃないと先に当たんないんですよ。なるほど。でもブラさんも Can't blame people in any culture for maiming fucking last names.
Last names are weird as hell. ここで格上に勝つにはやっぱりここでね I don't think I've ever heard a Japanese person pronounce a last name right. A foreign last name. あっと今惜しいですねこのアルキリエクサ Japanese has a much more limited alphabet, とりあえず so there are just certain things that you like, certain sounds that you can't make. 迷っていいことあんまりないですからね。さあマツケンさんとしてもちょっと心があって It also has forced vowels for every consonant, ゲージ的には五分からスタートですね。画面発射ここはきついんでね強気にいってほしいですね which also limits your ability to fucking pronounce anything. 端から逃がしたくないですねそうですね。いいですよ。端から逃がさなければね、これ全然あるんですけど。マツケンさん逃げるのうまいですね逃げ方うまいですね、今の。さあ、しゃがみ、 Got it. しゃがみ中盤届くんですね。投げ式に刺さりましたね今はいさあ、投げコロを目安敵が抜けこのて、からのおっと Universal overhead instead of EX Fireball Super. I respect that. 闇をできるか。あー、きっちり EX。ここは EX 勝利汚いですね。よくわかってます、これ。闇だってことを。しかも自分 He had like a lot of health. お前も受けろよみたいなのはやらせないですねさあここで出てくるのは名前がちょっとわかりませんが、ブダさんが負けて、ジョーカーさんだったかな。ユの方がジュンちゃんさんだったと思うんで、ジョーカーさんですかねジョーカーストーリーですね。はい。さあで、一回このラストにジョーカーさん、大山でお話したことあるんですけど、あなるほどすごいいい動きしましたよ。組み合わせ的にもね結構いい組み合わせなのではい。ラットリー側にかなりチャンスがあるというか天使界でラットリー戦得意な人、おー、うまい。 Oh no. That can happen with Dudley. 安かったですね He 今 usually doesn't. It's a sign of not walking in far enough. さあレーズ陣内マツケンさんまだちょっと硬いかなっていう感じはしますねああいうね、ちょっとフレーム的に怪しいところできっちりしゃがむ中盤を。 Joker. I should play Dragon Quest Monsters Joker on stream. うまいっすね。 Or Joker 2 perhaps. 中盤 キングコーク。 I didn't beat Joker 1, but Joker 2 I actually liked a lot. 剣の中足とかに勝つんですよねあの距離だとあー、なるほど。 I should go back and beat Joker 1. 中盤にも勝つかもしれないですね先に出てれば勝てますねああ高いきっちり中大じゃなくて中3勝利ですね。今の距離だと中大にしちゃうとちょっと勝利届かないかもしれないんで。もうジョーカーさんの距離がいいですねいいですね。さあマツケンさんも怖い怖い一文字を打ってきましたがうわ、地上くらいですよ、今の。 No, I did not play any more Sonic Adventure 2, although there's a chance I'll do it after this. あ、ジュンちゃんさんすいませんありがとうございますジュンちゃんのダットリー Jump back, Roundhouse. Even if that gets parried, the best Dudley gets is like a jump fierce. Matsukin's playing very low risk. People act like it's impossible to play low risk in that game, in this game. That low forward punish, he should have done a super, I don't know why the fuck he didn't. No downside. バラは出ないが What kind of adventure game? っていう動きしてますね ダットリーは Oh yes, Ocarina of Time. I've never actually played that on stream. これはまだ残る。高い方行くあっとマツケンさんがちょっ The strong bad adventure games, oh, like a point and click? 長い手握っときっちりで。 Or do you want me to play like the games on HomestarRunner.com? とジュンさんが Do you want me to play fucking Peasant's Quest? I'll play Peasant's Quest on stream. やっぱこのチームはマツケンさんがかなり安定感があるので I like Peasant's Quest, dude. 先に結構倒れてしまうと I'll throw a baby. 残り2人ヒヤヒヤしてますよね。そうですねラオウさんの富永さんも強いんですが安定感があるかって言われるとちょっと怪しいところはあるのでのあるタイプなんで、 Haldo. 負けないっていうタイプではないですからね。さあ頼みのマツケンが倒れてこれラオウさんが踏ん張れるかどうかは結構見ものですね Whoa. I like that spinning bird. Some nice charging. 相打ちにかなりいい反応をしてましたねさあラオウさんが You don't dress like a peasant. 寄りが高いんですよね。 You don't smell like a peasant. And you're certainly not on fire like a peasant. ラオウさんゲージ下めるの早いですね触るのがうまいとにかく技をきっちりどんどん出してるんで、ちょっと困ってますねジュンちゃんさんナイスラブでしたね、今。 Another Fable. Maybe I'll do Fable 3 someday. 冷静なガードから教育 I have not actually seen the new Strong Bad email yet. ラインが I know it's about Sonora Card Gauge, who is one of my favorite characters. 今すごかったんですけどね、生で EX
マシンガン。でも多分あれ大キックちゃんと出てれば止めてたかなっていう、なるほど。ちょっと運が悪い形になりましたね。さあ残るはジョーカー。ジョーカーって顔してますよ。してますね。かなり横須賀っぽいというか。そうですね。Go along. I'll hit you on the slant. 今のお尻っぽいよ。 I don't remember if he actually said go along. さあ、そめっちしてチャラゃ似てます、お尻に。さあ、U を使い選びながらいい顔してますが、ジョーカーさんっぽいですね。動きもね、なかなかお尻っぽいんですよ。やってくれるかもしれないですね。じゃあ期待して見てみましょう。あれ、色も一緒ですか。さあ、ジョーカーユン対ラオウチンリー。でも遠慮なく溜めてますね。うまい。すごい。ノーダメージに全員溜まった。さあ、フェイントから前方行って十分ですね。十分ですね。 The man who told me not 2 minutes ago ここ拾いたくないですね。そうですね。 that I might paste away if I didn't eat more. 冷静ですね。なんかイケイケ系かと思いきや十分削れなかったけどダメージはもらわず。そうですね。あだからちょっと怖いんですよね。うまい。見てますね。今確定させましたね。このゲーム出っ放し系の技は大体しゃがみ攻撃で姿勢の低い技だと当たらないんで。なるほど。 It is kind of weird that like every character had the same number of costumes, or with a minor variance based on when they came out in Street Fighter 4, and now it's just like just make a whole bunch of costumes for our most photogenic characters. これ準備側としてはちょっと苦しくなった。いや、よく見てますね。そうですね。でもだからラオウさん今日動きいいですね。ですね。お互いに I want a costume for Fong where he's holding 2 big fish, 強気な上に and he just hits you with the fish. Like Stand Strong is just him slapping you across the face with fish. して生発動にプレッシャーを That's the Fong costume we need. 高い高い。 That's a Mitaijin. ですが投げられた。これ冷はちょっと静にブロックしましたね、今。うまい。 It's damage optimal for mid screen. さあ、ラオウさんらしい。ですが There's an Ibuki costume. It's like the swimsuit one that literally has a different face than the other ones. 勝負になるの。 I noticed that recently. ちょっと細かくない。 Oh, straight for the chip out super. Ra doesn't give a fuck. まあそうですね。 He actually would have died 十分でしょう、これ。 if that was parried. まあ満足の形ですね。さあ、きっちり開幕発動して。 I think. I don't know what the punish should have been. It might have been like command grab, stand medium kick, activate, something like that, and then do a corner combo from there. まあしょうがないかなっていう。でもガンガン暴れてきますね。さあ、ゲージがちょっと危ない。これですね。これは慣れてないのね。 That technically increases his damage. That EX fireball. He didn't even go for like the jumping combo there, but you can do a jumping combo there. 初めて見ました、今の。これ、ラオウさん、始めた頃から一緒にやってますけど、 I actually really like the new Ibuki face. I don't mind the current one. She looks young, but that's not necessarily a bad thing. まあ笑顔。また秋がはびこっています。これはそれぞれの正義2017。さあ、次行ってみましょうかね。VR ダム T さん、タケさん。 But the other costume, ショガリマッパ the one with the new face, it's like a very cute face. ショガリマスターズはこれ、ね、1試合目で絶対して倒して大喜びですけど、VR ダムチームからすると、これ、だいぶ美味しい展開に Is that a fucking Remy? 一番長く使って、でまあ、でもユリアンに変えてからだいぶ、もう2年ぐらいなのかな。新田タケ。さあ、先方入ってきました。シンタ対タケ。新田が何使うかなってのはありますね。そうですね、相手はレミーっていうことで、まあ、レミー相手結構使うじゃないですか。新田も使いますからね。だから、やられて嫌なキャラを出すのか、後のことも考えて、 Most of the faces are good. どうなのかなってキャラを出してくるのか。 Honestly, like the only faces that are bad are still kind of good, but then they don't look too good on the character select screen. Ken looks really good when he's got his face kind of bowed down, which he does when you're fighting him. But on the character select screen, he looks kind of bad. But like normally, Ken's face is great. まあこれもね、なかなか厳しい組み合わせなんでね。そうですね。まあレミー大体厳しいんですけど、まあタケさんはね、もう本当にトップ。 Imagine being a Remy player. Take. I think that means bamboo. It's like a very, very important kanji. It's not super popular, but it's very important. I think it's used a little bit in names, but it's like a very old kanji. 誠戦を見せて
It's like kanji have like numbers to indicate like their how basic they are, and take is very very low. やることはあるんですけど、当たるかどうかが結構運ゲーだったりするんで、細いんですよね。なるほど、レミーがあるんですよね。 I don't know the names of those numbers, 細い道を通し続けて、 but like all kanji are like technically numbered. Oh my god, look at all that Izzy in 1 second. 今のダッシュ、Look at all that Izzy in 1 second. ジャンプに対してダッシュ引き上げ、 Nice punish. シンタも頭回って、 Who's ready to do shit like that? This Remy's got his good charging going. あの垂直ジャンプスーパー強いですね。 Is that a punish? That's a 2-frame super. 前が4あるんでね、二重の選手がリバースのラッシュも買ってる。シンタよく見えてますね、でも。高い。 Nice. This is a very good Remy. I haven't seen a Remy this good in a long fucking time. This is like strange to see a Remy this good. シンタがガウンそして EX バゲージあるか。 And he's dead. アマチュアか EX ですと。いい動揺ができて、むずいからね、最後までわかんないんですけど、タケリビーのね、今、ルグレの後に一瞬投げしてを待ってましたね。なるほど。 Ugh. カラクタが。うまいですね、今投げしてみてから壊しサマー打ちましたね。いや、すごいですね、この組み合わせ。 Nice flash kick. If he got parried, that was GG. タケさんよく見てますね。 Why is this Remy so good? This is clean. タケさんのレビーって He's 結構 dead. イケイケなレビーかと思ってたんで It's すけど、 not fair. こんなよく見てるんですね。すごい丁寧ですね。で、なんかレミーが7割 That cherry tap animation. と思いきや、 Remy's cherry tap is really weird. He gets like, even if it's not a low or anything, he just gets tipped over immediately. 3倍ぐらい勝たなきゃいけないですからね、この組み合わせ。 Like he gets cherry taps with a stand jab and then he's just like fucking on his back. ルーさん、すごい渋い顔して出てきましたね。きついよねみたいな。さあ、ユリアンを狙いますね。これはね、一回キャラをやると、 Best cherry tap animation is Q. Q deactivates if you cherry tap him. ユリアン得意になったんですね。残り3人で相手を見てユリアンを選択。 It's a very cool animation. まあ、シンタユリアンも使うんでね、結構分かってるとは思う。 That fucking play, the uppercut, the Fukiage. That was trying to catch a headbutt. Reversal headbutt's not a bad play in this matchup because it's safe against Karakusa. It actually gives Urien a punish against Karakusa, if I recall. So Fukiage catches it. The headbutt. That's like a really hard read. それに対して当たり技がないっていう。なるほど。 Using a hard read to counter a soft read. That's third strike, baby. そこで終わってしまう可能性がかなりあると思います。じゃあもう、しゃがみがやっぱなきゃ食らわないようにやらなきゃいけないけど、基本的には。 Remy's got more of a chance of being related to Abel than イコール、 Guile and Ash. あれやっぱ食らってしまう可能性があるっていう組み合わせですね。 But Capcom have not yet revealed. まあ、基本的には誠側の有利な立ち回りになるってことですね。さあ、今のもおもむろなタックルが飛びかかりに刺さって、6割5分くらい減りましたね、今ね。 I don't remember if Abel was abducted ユリアンのサイドでこんなに減るって尋常じゃないですからね。 and used as the basis for the fucking Seth models, or if he himself is one of the Seth models. But like the prototype. There's a tackle combo there. I don't blame him for missing it. Very hard to get that. いい展開。さあ、大歓 There's the Fukiage to beat the reversal headbutt. ネット読みに最大級できましたね。あれ、しゃがみないと分かんないと死なないタイプでしたからね。恐ろしい読みしてきますね、シンタも。うわ置いてましたね。 As far as I'm concerned, Gil basically is a god being. Urien's got a long stun bar, so I don't think he's... Never mind. Take it back. これは知らないですね。そうですね。まだ、で、ユリアン側をもう即死させる体力はある。 Abel was definitely a Seth prototype, but I don't remember if he was abducted or made. これは、ホカゲーでよく F 式って言われてるようなタイプの。必殺技ですね。はいこの葉隠れですね、必殺技。あ、そうなんですか。はい。これの一日にはすごい強い子ですね。さあ、これでかなり楽になったけど、さあ、VR まで追い詰められて出てきた大将は D ダットリーですね。 D さん最近やってるっていう噂。そうですね。あと、まあ、攻撃出場者ですからね、やっぱり。攻撃を知らない世代に対しては、そうですね。はい。まあ、まだ負けられんぞと。もともと北海道勢ですよね。そうですね。もうこっちに住んではいますけども。 He's listed as French, so he probably wasn't made. 北海道の誇りですね。 Why would he be French if he was made? 半端ないね、これ。 Nice. 誠の垂直ジャンプに。 During certain animations, the opponent like steps into Makoto's body, and she can Fukiage them. It's very strange. 無敵になるんで。
Makoto, when parrying certain deadly normals in this matchup, can Fukiyage as a punish, and technically speaking it's her max damage and max dizzy punish. Very, very hard to recognize the scenarios where it's available though. This is death. This plus the follow-up combo will kill, I think. 今の早手語専用 PA なんですけど、見えていろいろ効果があるじゃないですか。その PA だけは効果ありません。ただのただサコスプレーです。うまいですね、G さんよく見てますね。あれで誠の飛びの技には全部勝てます。なるほど。まあ、ダストリーはダブルがもし入ってもピオらないので、さあ、ここで Drop. This should kill. これは死なないですね、まだ。He barely didn't kill because he didn't get the first juggle off of the EX dash punch. これで 50% にいってしまう。 That shit matters. あー、出ず、うわっ That shit matters a lot. He had a guaranteed win, and they threw it away. 失敗です。新太君かっこ悪いです、これは。今の大系ダッキングアッパーが誠だけタッチでかなり入りやすいので、そうですね。置いといて、大キックで置いといて、誠の払い流れにバッキングアッパーがつながるんですけど、ただなるほど。誠が選択肢によって食らわないらしいんですよ。大剣が払い流れにならないモーションがあるらしくて、そのせいでちょっとためらったのかもしれないですね。かもしれないですね。さあ、残るはヤン、西川ヤンと白黒チュンリーでしょう。チュンリーですね、残り。ちょっと負け方としてちょっと嫌な負け方したので、西川君はここ I think Urien would be really heavy if he's made of metal. 冷静。入れて、さあ、決め打っていく。 You think Q would be really heavy if he's made of metal? 確認すると見せかけ Although it's not, it's actually 100% ambiguous whether Q is wearing a metal suit or isn't in of himself entirely metal. ヘール大カニパンからダッキングアッパー。さあ、飛び、投げにジャンプ台形確定させたが、大剣ダッキングフォーク。強気な前風呂、足下風呂。さあ、おっと、早っ。さあ、G さん。早いっすね、暴れが5分で。中盤で暴れてますね、下が中盤。でもなんか、暴れが全く当たってない割にやれてますね。Sagat had like a very stupid weight given, and then they edited it to a still stupid weight, but like more realistic, but like still stupid. さあ、これで、 Sagat should be like 300 pounds or more. ここは弱気。 Be that tall, fucking that muscular. 今ね、赤風呂狙ってましたよ、打たせて。なるほど。展開が苦しいから、違う人を打ってるだろっていうところを、西川が冷静には1回目打たなくて、2回目を EX にしてたんで、ノーマルトールのタイミングで多分来るんでしょうああ、か、なるほど。ノーマル登録だったらほとんどリスクはないんですけど、EX は2するとああなっちゃうんでね。そうなんですよね。でも西川君の読み勝ちですね。素晴らしいですね。さあ、これで2回戦も終了。ベスト4が出揃いました。はい。残っているのは亀戸ホルモン、サードモンスター、それぞれの正義2017、尖りました。この4チームですね。 I get kind of hype when I see Akuma. 手に対戦法、あー、Mikimaru, please go. なんだろう、慎太郎がにやけてますね。そんなもんですね。 I think Mikimaru is just literally a cam whore. 足の天空をちゃんとリバーサルで出せればっていう話なので、ゴンギ側にもかなりテクニックが求められる。そうですね、そのアシュラが出しにくい前陣の出し方っていうのもあるんで、はい。さあ今まず1回荒らしに来ましたね、空中竜巻。 Good. ここで灼熱を吐いて、いやはい、嵐さんの暴れが早いですね。ー、よく見てますね、上も下も。 Remember the part of the Street Fighter V story mode ダッシュがね、 where the big twist was that Colleen was actually, or rather that Helen was actually Colleen, さあ、ゲームセンター嵐。 and that she was Gil's secretary working for that new Illuminati group. ちょっと運が悪い。運が悪いですが、 Remember when they literally show Colleen working with Urien? だとあんまり補正が効いてるんで、あんまり減らないんですよね。なるほど。中足単発が結構減るんで、はいはいはい。中足がなければまあいいかなっていう。うわちょっと苦しい。 Gil for season 3 would actually be pretty great. ゲージがあるので、あまり無理はしない。
Especially if he had a boss version and he was the boss of story mode. 盤石の対して昇竜熱波強いですね。完全にもう見切ってましたね。その嵐さんがちょっと困惑しているという。 I'm about 100% sure that Colleen and Helen are the same person. 困っていますねさあここで出てくるのはボス Where is either of them having fire powers? まあいつかのスーペレーションカップでね、まあ、ケンさんがゴーキに嵐ゴーキにやられて以来嵐ゴーキに剣でいくのはみんな嫌 I mean, Urien's probably better at fighting. 一般的にはかなり Gil's clearly stronger if you look at just like, you know, what they can do in game. でも嵐さんぐらいになるとやっぱあまり Urien probably just wins through like pluck or cheating 的を絞られるとまあなんかあるごとにすごい or like being older and more experienced. この組み合わせのきついところなんですけど狙いを絞らせない分痛い行動を食らいにくいですね割といいカードに見えちゃうぐらい Being a better natural fighter. うまくやってますよね。しかしボスさん早いですね。早いですね早いけどリスクをすごい抑えてるんですよ Urien isn't a cheater. He literally like fucking nukes Gil while he's in like fucking test tube. ボスさん丁寧ですよね。ですね反撃とかをしっかり見ていると。でも自分で早く動くことによって相手の動きを制限しているというか、ある程度絞りやすくしてるっていう。動かしていってますね相手の技術さあ嵐さんは広がらない。おここでガードはやりますね。きっちり入れ替えて画面を Gil gets put into one of those healing tubes from fucking Namek. And Urien blows the whole fucking thing up. すごい冷静ですね。丁寧だし冷静ですねでもそれに対してボスさんも全然負けないぐらい丁寧な。ボスさんのダッシュも早いんでね。はいさあちょっと気まずい感じだが。 Ow. That was a really good super. That fireball was going to chip out. That fireball was going to be cancelled into a super. 波動熱波 And just before he could get the fireball out and then the super out, which would have guaranteed it, そういう感じでしたね Ken super hit the いやみたいな。1ラウンド取ってるからこその hit the Hadoken. あの鳥に対して生で熱波 A lot of jobbers beat Gil. I'm thinking that Gil is just not that good at fighting. However fucking strong and divine he is. 遅れ相手の Alex beat Gil as well. 削りたいんでしょっていうのを読んで着地陣内でしたね見事ですね。完全に Alex isn't a jobber. Alex in lore is supposed to be like pretty strong, サードストライクはやっぱりやっ but he's not as strong as Ryu. Ryu in lore is supposed to be real strong. いや今のはボスさんらしいというか。さあ真剣ね出てくるのは慎太郎まあ今日はいい動きしてる慎太郎ですが、ボスさんの圧力がすごいですね。すごいですね端っこが辛い。これはちょっと取れないですね一気にノーキャンの勝利点はノーキャンでしたね今。この今日の慎太郎相手にもう全然もう何もさせないぐらいのすごい攻めですね。やばいさあゼロ Nice. 今週は勝利勝利。さあうまく返して。さあとりあえずまず1回陣営陣を Alex is related to Gil and Urien. Support that with any evidence at all. The taunt. 半端ないですね Taunt's not guaranteed there, I don't think. Actually, maybe it is. ここまで迷惑をかけ That was a taunt to taunt. たチームメイトに恩返しができるのが I sneezed. この力丸対ボスよく組んでるイメージがあるんですけどですね今日は相対してますね中堅のボス剣に対して力丸春に Gil lets Dudley win, or Gil doesn't even fight Dudley. I don't know about Gil letting Alex win. やっぱり力丸さんなのでまだ何にもわからないというかそうですねまあ本来 I don't think Oro fought Gil at all. まあ似た感5分ぐらいまでありますからね。やってもいけるぐらいはすごいのはあんな状態のなのになったのにいざ That doesn't sound right. That doesn't sound even a little bit right. まあ色がでも違いますね。 The only characters who supposedly fought Gil are 受けるのか like him and Alex, if I recall. I mean, technically speaking, Urien and Gil have fought at some point. ダメージを取れるかっていう。そうですねゲージをとにかく貯めたいですね剣が And technically speaking, Gil and Dudley had an altercation, but that it ended without a fight. ゲージはないもののボス剣がまず1本とりあえずノルマはね達成っていう感じですね Everyone fights Gil in their ending, but like none of those, most of those aren't canon. 使わせたいですよね現状。
It's like everyone fights Shao Kahn in their ending. さすがの力丸さんですね。うまい。 Nice parries. He had a jump fierce. 溜まりましたね。すごいですね。3割ぐらい溜まりましたね。今ちなみにブロッキングする There are no. We don't even know what the canon endings are per se. Capcom appears to be. Well, Third Strike is like the last chronological game, やっぱりこうなると強いですね。そうですね。今、中央 but both Ryu's and アタックでしたね。マニアクサードブロッキングをミスって。 no. 交換が長い。 Oro's two endings over the course of the そうですね。 second impact and third strike both indicate からそこに大 taking Ryon as a pupil. 踏み込みダイヤしかなんか I think 早いな。ボスさんもまだ全然動けている。さあ、端の柔道が始まる。でさあ、力丸さん3段目狙ってますね。すね。動けてますね、これは完全に。素晴らしい集中。今のも読み合いでしたね。非常なりを読んでつながろうとしたら、シュアシっていう感じですさあ、ね。ケンガムでもまだ信頼が残ってるので、勝負になりますね。さあ、うまい。追ってないか。早っ。さあ、ダッシュ、もう置いてありましたよ、もう。 We don't even know if Oro's immortal. He's just fucking old. The grand total. Oh no, Taigo. The grand total of what we know about Oro is he's 140 some, and he plans to live for at least 15 more years. あー、なるほど、一発目が使ってるようになった。 Since what he literally says about Ryu is like it'll be 15 years before you can beat me, or whatever. 2発目からと道着は He does not expect that he will die within 15 years of his current state. 1個使って6回だと思ったら、そこ残ってましたね。 Oro's a Senin. Senins, it's typical for Senins to become immortal. なんですけど、ちょっと難しいので、覚えてる方でいったってことですよね。 Alex's ancestors as Gil and Urien. I'm pretty sure Gil and Urien aren't even that old. Udon's not to be trusted. 最強クラスのユンチュン対決ですね。 Bunch of bull honky. 行われていたイベントでは力丸が勝っているはずですが、そうですね。今日 I don't remember if the Udon comics are canon or not. どこまでよく見るか。いや、でも力丸さん、ちょっと動いてますね、これ。よーい来たね。おー、うんうますぎますね、今の。さすが翔くんですね。 Shadow Nash has been canonized. あれ拾えるんですね。素晴らしい。 Well, not quite. Sort of. 攻撃もバッチリ。ああいうところが上手くなってるんですよ、ショーが。さあ、つなげる。 At some point, there was a handoff 殺していますかね。 from Shadaloo to the Illuminati, いいですね。そう。 who are different groups. I think the Illuminati, I think Illuminati, I think the way that they tried to do it, I can't actually tell. Sin is like a splinter group from Shadaloo. あー、今時速って。 Shadaloo is like a fucking evil group, and Sin is like not expressly an evil group, but low-key they're actually just part of Shadaloo, which is what C5Pro was trying to investigate. Sin's entire goal is to create immortality through replacement bodies. And then I think that the Illuminati is either an entirely separate group, 強さです。 今特に or they're the evolution of Sin, but I don't know which. 自力で勝てるっていう意志の表れですね。ガゲージ残って、あー、つないだ。壊しない。壊し入るとつなぐのはむずいんですけど、つながると5割です。 I'm pretty sure that Sin is the evolution of, or Illuminati is the evolution of Sin. It's like what Sin becomes in the time gap between Street Fighter 4 and 3. ゲージが溜まった。さあ、これで、端に押し返していく。さあ、危ない。あっと、これはどうだったでしょうか。いった素晴らしい根性。 The Illuminati, no matter what, the Illuminati uses a bunch of fucking developments that Sin made. ーですよ。中足減りましたね、今。あ
So Illuminati either fucking stole a bunch of shit for Sin, or they are Sin. 酔っ払ってるんですかね。いや多分嘘ですね、嘘。これこんな動けるはずないですからね。ないですね。翔くん I think Sin think they're their own thing, but like Bison has them. What the fuck is going on まだありましたね、酔っ払ってるフリからの。 under his control? さっきまであります。汚い男ですね。 Dude, Ricky Mars going nuts. 悪いやつしかいないですよもう。いやー The fucking belt was coming off. よかったし、翔くんもいやみんやっぱり見なすごいせてください。ですね。本当に。翔くんのコンボの選択っていうんですかね、はいはい。状況に応じて、今ここ剣。そうですね、ユンいなければ最強。 These are some good ass teams left. この3キャラ使ってキャラがきついとかいうのはまず許されないんで。マスケンさんも割とそれで甘えてくるんで、はい。もうダストリーとか絶対キャラ勝ってないからっつって。富永さんはまあその綺麗な悪なんですけど、まあ純粋な悪ですよね。そうですマスケンさんも実はちょっと悪いやつなんだぞっていうのは分かってもらいたいですね。モラルのフリーですから、はい。モラリストのフリー。あんなに有名で強い弟子ケンさんがマスケンさんありがとうって言って瞬間って押すぐらいですから悪はい、くないわ OK けでですす。準備できたよ、はいさあ準備の方できたみたいですので先方の方座っていただきまして Someone just explain to me what the fuck Psycho Power is. スタート押してください。何使うんですかね。確かにあ、迷わずユン Anyway, Nash theoretically died, but he didn't actually. Well, I guess he did actually die. 4ですね。 But he got some other treatment, some kind of treatment from the Illuminati なるほど。同キャラで that allowed him to move and act while dead, or something. ダブルスターゲーちゃんと管理してるんですよ。 Move and act and think. でもそのなんですか、信者が使えるキャラで一番誠に行きやすいっていうのがまあユンだったのかなっていう。なるほど。うまい。今 That was a pretty good punish. そうですね。 Oh, Lestrong didn't hit. That was weird. Makoto? ジェスチャーなんですが、キャンセルなので、普通だったら出しちゃうとこ、あっと全員小移動フォローしましたね。 Satsuya no Hado and Psycho Power are completely different things. が、これもまだ大丈夫ですが、次でリーチ。 That's confirmed. おっと、何が中大ターゲット。信者よく見てますね、今。あと、ゲート見せかけた決断。あっと、まだこれはまだ大丈夫。呼んでいたシンタ。富永さん結構コード多いんですよね。投げ読みの立ち合いキックっていうのが多いのが。密着の投げして誘えるんで下がるんですよね。前風呂以外に勝てる選択肢だったので打ったんですが、それを読んでました。前風呂でしか勝てないっていうのは。 Bison was just making shit up. うまい、確認しっかりでしたね。ゲージもきっちり回収するがこれは手ですね。 This might kill. He does his combo right. あっと、これは He didn't do his combo right. Young got bounced the wrong way. そこからフォローしようとしたのがやばいですよ。ある。はい。 Rare footage of Tominaga ever having a drop. うまい。と PC 大きい。ここでまだ知らないがコンボ選択はそうですね。寄せ切ったけど、 Goken's emptiness, dude. 高いが出なかっ The strongest power. さあまだ You can't kill here. Wrong screen position. ユンた。ガが暴れた富永も冷静。 Goken's flag in the Street Fighter 4 vanilla back when they still had flags. They removed that for Super. Goken's flag was a Mu. そうなるべくちょっと離れて This thing. 様子見ながらみたいな。 It means nothing. つながらず That's Goken's equivalent of fucking Akuma's 10, 十分ですね。 which means the sky or heaven. 唐草が食らっても大丈夫なところで。あっと、これは Gan and Goken pull the same stunt. They both pull the empty my heart of all evil. 大惨事。これはどうなんですか。真ん中いける？あ、いけるな。と、シンタ痛恨のミス。 Common footage of Tominaga not dropping a really hard combo. 1.3ぐらいある状態から食らうと終わりです。なるほど。いや、なんかちょっと真ん中気味だったんで、大体とさなみ入るのかなっていうところ。 Demons hurt you more the more evil you've done in your life. Literally penance stare. なるほど。相手は And both Gen and Goken, like, absolved themselves of evil. 富永さんは相
They cleared their heart of desire 防御士と and shit. どうせおすすめしないんだからさあ正義を守れるのか白黒チュンリー、なんとチュンリー側が正義っていう珍しい組み合わせなのでそうですねやっぱり富永さんにいける組み合わせとしてはチュンリーが一番ダブルが難しいからいけるとかそういうレベルなんでなるほど。チュンリーだからいけるみたいな感じじゃないんですよねダブルが入りにくいからいけるっていう Remember we have Zeku, Maki, and Guy. さあここら I want all of them. 富永 さあ白黒が冷静に I just want to be able to do teleports. うまいっすね。タイプを取っていくがカラクタさあこれでリーチ、大胆カラクタは食らえない。 I want a fortune teller girl who can teleport around the screen. 富永さんで白黒さんも冷静。さあうまい、着地に確定。さあ攻めて発見ホープしますねさすがにさすがにジャンプ台系。誠は根性値が高いんでね、あっちちょっと不安なんですよね。そうなんですよさっき言ったチュンリーがそこまでその、まあ、チュンリーだから勝てるというわけではないという理由がチュンリー一回寝ると誠が強い超強い2択をまともに受けなきゃいけないんですよねここですね。はいさあでも白黒さんの暴れが冴えてますね。うまい、くぐりがすごい丁寧ですね。わあ中盤潰す。 They should have a mechanic where Raging Demon does more damage to you the more evil you are. 神ガードでジャンプ攻撃を So like it does like no damage to Delsum, 投げる なるほど。 but it like one shots Bison. さあコパン最速コパンで暴れて Genius, I know. うまい。あーっと出ない。2回ツーミスはさすがに富永さん見逃さないですね狙い通りだったんですけどね、今小足を誘ってコパン砲力レンズですか冷静。さあ行くのか行かないのか行かないさすがにいけないが移動投げ。さあ富永さんとしては1回しかないんだけどカラクタが鋭いあの距離は大ですねこれでもう2分の1で死んじゃうんで。 Guys on that advanced shit, dude. 痛恨の EX リ Whatever, Evil Ryu's entire character is non-canon. さあ押してない I think there's some game evidence that Evil Ryu's Raging Demon is worse than Akuma's, but I forget where. I think it's an alpha, but not in Street Fighter 4. あれね In Street Fighter 4, I think it's identical. 下がって遅らせ打撃って結構セオリーなんですけど Oni has the strongest Raging Demon. なるほど。 Quote. いやねもう本当に細間には Evidenced by the fact that he can do it midair and it's a bit stronger than the other two. 壁を取ってから安定してそこからの到達が早すぎるんでなるほど。あの距離だと本当2フレとか3フレとかで飛んでくるんですよ終わってます Whoa. 行った瞬間に芸術使えよと思いますけど。 Dormammu, dog. ラオウさんが Got Firebrand. Ghost Rider. イメージ的にはラオウさん同キャラうまいイメージ。 That's like, those are good picks, but also like, those are just characters we already knew. だいぶやって Well, we didn't know they'd be in this game, but you know. なんですが But you know. 10年以上だと13年白黒チュンリーが Alright, I guess I should listen to this since Jeddah has probably like voice acting and shit. Peggy 12. It is time for the Dark Kingdom to rise! Oh my lord. May the symbiote consume you all! You will endure the suffering of everyone. I will savor it. Our intel was right. Ultron Sigma has 2 of the Infinite Six. 6 cosmic stones of infinite power. This is no small task, but Ultron Sigma Dr. Light. must be destroyed. A suicide mission into the heart of enemy territory? I'm interested. Tell me more. All teams, engage! Trying to be Mortal Kombat. Trying to be Injustice. Do you see now how powerless you truly are? If we're gonna stop Ultron Sigma, we need the Infinity Stones. Release me. Stark and Rocket say he's dangerous. Chun-Li. Her face looks a little different. I will give you what you want. We're out of options and out of time. I'm sorry, Cap. Oh shit, Civil War.
Did the Hulk just throw Ryu? Bear witness to the death of your world. Quiet. I hear voices. Nemesis. Stars. The Nemesis is scary as fuck. I shall restore balance between life and death. We shall see. So, do you take, like, regular batteries? Rocket, are you listening? Yeah. Crash no moon. Find the cord. Have the power stone. Boom! They look charming. I'm not even upset. 変わったのか変わってないのか I didn't know it was gonna have like a story mode. ですがボッコボコに殴られてますよりそうです。もう病理そうですさあ白黒チュンリーがガンガン押していく I like Nemesis pretty much in every way more than I like the Tyrant. さあ、包囲力を使わずに白黒がこれで一本先制。これはかなりかなりやばいですね白黒有利な状況ですね。 X and Zero arm bump. 普通に中足 X and Zero have a good romance. さあ、あと寄ってしまう。 That super actually does okay stun, あおしゃれあ but if you land two supers, you'll usually kill the opponent before dizzying them. さあ、先に大将を引きずり出したのは白黒チュンリー。対して出るはマスケンの剣。マスケンの剣っていうのめんどくさいので、マスケンでいいと思うんですけど。 If they're gonna have a story, I can get why there was a push to not have X-Men characters in it. But I remember Magneto. 3人残ってますからね。 X and Zero are in canon strong as fuck. 結構だるいですからね。 Same with like probably Dante, or definitely Dante, and probably Jeddah. いやシンタにはシンタには勝ってるんで、はい Probably Strange too. Doctor Strange can probably also murk everyone. And I guess the Hulk. 白黒は時間を十分に使ってマスケンの初体剣のキャラ体を思い出していることでしょう。 Oh yeah, Dormammu. Dormammu and Thanos would actually murk everyone. 勢いはありますからね。 X and Zero would get fucked by Dormammu. 歩き投げ行きましたね Dante would probably die. 武器かよっていういやいいですね白黒さんいいですこれなんですよ、マスケンの。デッドチャージですねオートで出るさあ前に来るうまいここで押し返せれば In lore, Dormammu is probably the strongest character 投げだと死なない of like everyone currently confirmed. あとあーシャーテーズこういう国はうわうますぎるフルオンゾーン今ジャンプ中そうですねでもジャンプ中継押してたら踏んでたかもしれないですね剣側が It's alright. Everyone jobbed a Squirrel Girl. エボの決勝みたいな見えてたかもしれないさあ状況かなり有利になったこれはマスケンもかなり苦しいですね。じゃあ冷静なチュアシンナ入って大野神橋ですねあ今昇竜入るあれそうですね。ディープだったんですがおお、出し投げ。前起き上がり出し投げさあ白黒さんかなり楽な展開ですが一発 I guess combined Morrigan is supposed to be pretty strong. That was a nice empty cancel. You don't see empty cancels that often from that button. 勢いが止まらない。決勝進出は Squirrel Girl being strong is literally just a meme. 石川白黒新太 Like, I guess technically speaking, it's canon. 確かに予選でこれ当たってます。 Squirrel Girl is just a gag character. それぞれの正義が勝ってるんですけど、 The whole point of Squirrel Girl is there are a bunch of really poorly designed characters right around that era, and Squirrel Girl is just a pretty good example of them, of one. How could talking to squirrels even be helpful? 決勝ですね亀井のホルモンとソガリマスターズが予選7とあ、そこそうですね。あ、そっちね、大変に騙されましたね。いや決勝で予選7と Yeah, Franklin Richards is pretty strong, but what about Onslaught post-absorbing Franklin Richards?
Pretty sure Onslaught. いやいやいや、まさかまさかですね。ですね。プレーオフから小川マスターがまず上がってきましたね。プレーオフ、はい、プレーオフも今日のプレーオフめっちゃ厳しくてクーペの二次予選ぐらいあったんですよ。ですね。一回も負けれない状況で、はい、それを勝ち上がってそのままの How about the Beyonder? 決勝まで Is there anyone in the entire Marvel Universe who can beat the Beyonder? Pro tip, no. 沖縄から来てくれた甲斐があります。先方座ってください。予選はね、僕何のあれもなかったんで、慎太郎にじゃあ向こうも関東だからトイレしたせいで慎太にめっちゃ怒られたんでなるほど。Doctor Doom. Doctor Doom can beat everyone. あんたのせいかって俺は絶対一生あんたを許さないと思います。はい、じゃあ2017サードマニアックス夏の陣決勝戦行ってみましょう。 How about Power Man? さあ先方は西川優対 Is there a single person in any body of work who can beat Power Man? あ、4じゃないですね。予選ではヤンでやられてるのかな。なるほど。はい、なので、本来のメインキャラであるところもユンに I'm not talking about no fucking. 西川君の真面目な顔久々に見ました。 I'm not talking about no whatever. What's his name? Luke Cage? Power Man? I'm talking about Power Man. この先ほどからというか予選を通してです How ね、 about will I find Power Man? がですね、来日衆に対して Here we go, this Power Man. This is the actual strongest character in all bodies of work. Fucking invincible, dude. Where were we? 竜巻置いてるんですよね。ああ、なるほど。これがかなり機能してるように。あれめっちゃ減ってるんですよね、雑貨巻き。ですよね。待っていたような形の決断口を食らっちゃいましたね。今待ってたように感じました。ただ当時は大勝利が水目技なんで、なるほど。現役陣をブロッキングした時に確定するんですよ。 I'm not even convinced God could beat Power Man. 狙いたいと。そうですね。アラスさんのブロッキングからの反撃がすごい的確ですね。 Nice. Oh shit, not nice. I didn't think Demon Flip would get over that. Or I mean, dive kick. But it did. That looked like a really good super. And now he's dead. Top blast hit. How did he still have any health at all to block that dash punch? 三立しますの嵐を先鋒戦で制したのは西川のユン。中堅で出るのは慎太郎ですね。ここです。慎太郎、なめろうですね。ユンドンから。 I thought I was the one above all. うまいイメージはあるんですが、まあお互いでもまあやってると思いますね。そうですね。まあ結局どっちが先に触るかどっちが先にブロールかっていう、先に触った方が有利ですけど、はい、でもその技を狙ってブロられると。 But who would win, them or Zen-Osama? 結果的に触られてしまうっていう。なるほど。じゃあ逃げるかって言って逃げてるところを追っかけられて端でこけると端で幻影陣発動されるっていう結構もう。 いろいろぐるぐる回る組み合わせではあるんですけど、それが速い展開で回っていくんで、それをどこでちゃんと切り返せるか、
れに乗っていけるかっていうのはすごい大事で一概に攻めてる方が有利っていうわけではないってことですね。そうなんですよ。さあそこら辺を見ていきたいと思います。おお、すごい大事。さあ着地を投げて西川が奪うがバックステに刺さったが、高い。すごいの入った。お互い緊中で暴れてましたね。うわブロ大パン。すごい安定感ですね。健太郎が強いですね。決断を置く。あと I haven't seen any Unmirror in a while. 投げれず。高い。いろいろ当たってるが、後半2勝で締めて西川が7八に追い詰める。お互いこれしかないですね。完全に殺しに行ってますね。さあいいフォローでしたね今の。今の2勝の当たり方はすごい難しいんで。フォローが難しいんですが、Yoho's shit. 安定する決勝で。Yoho's not even shit, but Ganejin is busted. このゲージがあれば、さあいい離れ方で西川のゲージが終わってしまう。慎太郎は1本食べられるかどうか。さあ西川苦しい。これ Alright, I have one very important power battle. Who would win? The Sora you play as in gameplay? Or the Dante you see in cutscenes? 今もうダメそうな感じなところからうまく粘りましたね。 Cutscene Dante versus gameplay Sora. ちょっとごちゃごちゃした時に安定したくなっちゃうんですよね。なるほど。それに対しての変わり続けるっていうのがすごい強くて、それをうまく生かされてますね。ユン使いならではの攻防でしたね。に投げを込んで、さあゲイハトしない。しない。しないだね。あ、慎太郎高いですね。 Sora's allowed everything. 中盤絶勝で暴れる。さあ先方西川が2人抜きで大将力丸を引きずり出した。残るは1人。最強の Gameplay Dante can freeze time for a little bit, but remember cutscene Dante can literally infinitely freeze time. さっきのセリフもそうですね。されて、このままピエロにな負けてピエロになるのか。そうですね、天国行けると思うんですけど、これで負けてしまうと地獄行きです。力丸、ユリアンには頑張ってほしい。キャラは先にチュンリーにしてほしいですね。まあユリアンかもしれないですからね。確かにね。 I don't remember a lot of the specifics, but this is actually a strangely deep question. Sora has a lot of good weapons here. Sora is actually extremely busted. 残るは白黒チュンリーと進化シリーズ1体。ただこれね、この間のリーグ戦でやられてますね、力丸。 Technically speaking, both of them can stop time, yeah. 優勢に多少不安はあるのかなっていうイメージはあるんですが、どうですかね。さっき翔くん相手にかなり動き動いてたので、まあ勝ってはいるんですけど、Let's not forget reflect. 盤石の立ち回りです、これは。盤石の立ち回りで、まずは1本、力丸、酔いが冷めてきたか。盤石の立ち回り。やはり酔っ払ってるは嘘だった。 Sora's allowed everything that Sora has in gameplay. きっちりこれはもう自分のやりたいこと Which might mean iframes up the ass. It might mean mash triangle. やったんじゃなくて、そんなのが見えて抜けようっていう。なるほど、恐ろしい反応ですね。判断能力がすごかったっていうのは。あっと苦しい。うまく暴れてますね。ただこれも人類皆平等の前衛時の攻めですね。いくら力丸さんというのは、これは平等。 Nice ender. I've seen that one. 第2章が入ると痛いんですよ、あれ。さあ、うまい。でも今日勝負強いですね、西川君が。そうですね。苦しい状況からでも。ちゃんとやるとこんな勝負強くできるんですね。真面目な西川君あんま見ないですからね。はい。
さあ移動だけ精度は高い。さあここでさあでもでこうやってロープでなんと鉄